Хи инвестицион хыгъд ӕмӕ цӕрӕнбынат ӕлхӕныны хӕрдзтыл хъалоны фиддон ныр сӕххӕст кӕнӕн ис хъалонтӕ исӕн инспекцимӕ ма рбацӕугӕйӕ. Ахӕм закъон ныффидар кодта Паддзахадон Думӕ кӕронбӕттӕн ӕртыккаг бакасты. Ног фӕткмӕ гӕсгӕ хъалонтимӕ баст ахастдзинӕдтӕ зынгӕ фӕхуымӕтӕгдӕр уыдзысты. Хъуыддӕгтӕ бакӕнӕн уыдзӕн интернеты фӕрцы, афтӕмӕй хъалон фидӕг ӕмӕ хъалонисӕг кӕрӕдзиимӕ не мбӕлдзысты. Адӕймаджы ӕфтиагыл хъалоны деклараци дӕр ӕххӕст кӕнын нал хъӕудзӕн, стӕй уымӕн ӕвдисӕн гӕххӕттытӕ дӕр ничиуал агурдзӕн. Цыдӕриддӕр хъалонисӕджы баххӕст кӕнын хъӕуа, уыдӕттӕ паддзахады минӕвӕрттӕ айсдзысты сӕхимӕ. Ӕххуысӕн сын Уӕрӕсейы кусы федералон Хъалонты федералон службӕйы автоматикон информацион системӕ. Фӕлӕ ног закъон хъуамӕ ӕрхӕца, хъалонисджытӕй закъоны иувӕрсты чи архайа гӕххӕттытӕ цӕттӕ кӕныныл, уыдоны рохтыл. Ивары бӕрц, зӕгъӕм, хӕццӕ кӕндзӕн дыууын процентмӕ ӕнӕзакъонӕй ист хъалонты иумӕйаг бӕрцӕй. Уыцы иу рӕстӕг банчы кусӕг кӕнӕ та хъалонфидӕг йӕхӕдӕг рӕдыд ссаргӕйӕ инспекцимӕ раст бӕрӕггӕнӕнтӕ куы бадӕтта, уӕд ивары фидын никӕй хъӕудзӕн.